Sobra gyud kahasol kung ang pobre magsakit, binisaya ray madali kay tungod sa kagipit. Ultimo ra gani tambal, halos di pakapalit sa kalisod gabaguod. Maong sa langit gahangad, usahay hawang ang tiyan, ulog utok galabad. Ang kapitos nga gisugok di agwanta rasukad. Ulan init gilabang, ang kawadon matubag. Pirmi kutaw ang paminsar kay way sakto nga pangita. Mahal pang palaliton, kalapait puryagaba. Mupobre kag samot, halos kamang nakasayuta. Dili patas ang tanan kung buot huna-hunaon. Paminawa akong kanta dayon sabta ug lahom. Ning kinabuhing pagkapait